I'll chips on the store. Level 138 in progress. Level 138 in progress. Tell me, indawo wena manje uthini akuthini sani yima sinongabaleka manje sekwenzeka lonke lethu ngoba ubaleka kola lathu uLucifer kanye ubani ya uLucifer sekwenzeka ndonga le ntwana le kunina ibetha yo uLucifer ke eva manje ntwana yasa yive le ntwana uLucifer le wo ya funa kuyibeka libonisa manje ntwana namhlanje ngaye amanye ntwana zazi ngo speech ne ya sikizwa simendleleni angidlula ithi ngithela umgila nathi ngendleleni angichika hayi dala hayi qha ngempama narana yo yawe suwara manje usiphi udila naye lantwana le uLucifer udila naye baqhola ngabantwana kwanje ngaqhola ngabantwana begazi longo iligasi lethu sibaye kulibale lethu igasi yabo ya lelo igasi ngoku sodila nezantwana sana yo akhala mfo ona uyithisani Sani maboy imangolo sani ivile ba wena neziphatna zakho zibuzo mafwana ibethe le ntwana nibetha le ntwana phatha le yaba hayi kodini namhlanje phele apha kuno kwethu ngiphelelanga apha sawukona hayi akwatita dingira yakho akazi kubezile masango uthi sithathe uthatha
don't need below the light. I'm so bad. The light. When I speech, when the vibe and the in the winter. So, I think I'll speech. Today is the day. Yes, son. Just event on this video, Safa on a son. You can see I'm there. Say, leave the little back. See the blue seat. What's going on? You know, I'm cheating. That way, and call it. Where's the president? Oh, Daddy Villa back. Oh, kufuneka sizameni sifumane. Yeva, kufuneka sizameni simfumane. Sokuba zikhupha lapha. Kuthiwe silinde inyanga eziyi-7 okanye kuthiwa bayadlula inyanga eziyi-7 selinda oonyaka abayi-3 wo ethu ayikho lena mani kodwa sayenza njani andiyazi mani fethu lusifa fethu andiyazi fethu wo sazazi nawo nemoto samlanya njani yes ethu okufitshane phaa nam limesi bese lisola kutheni izilotha mani yo nani benibarophelana abantu fenaye boyipelephi le nto ngoku ufethe kaxolelayo ndingababa mna ebengqabile ndifuna kufe wena futhi because nguwe ibhosi yabo abantu ngoku yajika yabaleka xa sekefile imjika ngoku yo ayikho leyazi ayikho ndibone uba ubesimshiya phaa simshiyelele ayikho kwale yo sesibhedlele unela phaa ayikho lena but akowe majida mani so somjonga mani kodwa azobuwa mani savaya majida mani yabo ikho right namhlanje majida mani yabonayo yakho right namhlanje savaya ngeva ndifumana phi ithi namhlanje ndifumana ngapha phezulu yabo ngeva phi phaa kule ndawo bekuyo indawo ndithanda uba kuyo nomjida savaya yo senasola ngale nto mani senasola kakhulu ngale wento yenzileyo senasola mani nawe yo bulela kanjani umntu ndiyazi uba yo hayi fethu yo sinindicinga leyo nayizona ndicinga yo hayi Nasib ke uya ya vukane irivelo bulala ibo so iveza kuye lo njani mama bayintoni khawuteka yabo nguwe kanti lo wandibulala nakhe ume lapha
ngafumana labafana. Bandazi ka. Mfethu wakho. What was the pinning ball? Kandas. Sugemva kamera. Suka kanya. Kanya suka. Eh?